treéis bula le daoine agus leir le daoine agus bhíidir cinálaigh snámh an Aiseolas agus bhí dachreachtaí acu stuff a chur chun céin. Rud é an eile a tháinig amach as an cainte sin ná an takeíocht atá ar fáil ó sé an ciste spreagthe glór na Gael agus chur na Gaeilge ó thaobh maoinú de má hasmuid rud éigean a díal leis an gcumann Caroline sé nar hen tú lá agus stearnt ar nar hen tú cochu agus stearnt tú tá €1,000 fáilte gom hena féin chun an tionscnamh sin dhéanamh. So bíonn siad borthe faoi airgad a cathamh ní amháin ó thaobh an Gaeilge le go generaálta. So Caroline sé sin má tá roinnt taide déint go agus roinnt airgad fáilte go hena féin. So chorá das just madidir leis chun gur féile an Gaeil chuir le cín sa Cumann Lucas Gael sin. Gur míle. Gur míle mágad a gona Nis má léon lá bheile san éir féidir leis an darna chathirlach teachtamach agus beag an ionach níos tabrónarm cad is anam duite. Ó se bara má gaf fáilteróid bara. So bhí tosta sa grúpa ó ag tógáil Charlie trí Gaeilge. Paula. So yeah, bhí muid ag labhairt faoi cúpla rudaí agus dúirt sé a domsa ghlac nótaí. So an céad rud a ghlac mé nót faoi an luach a bhaineann leis an Oideachas trí Gaeilge just bhí muid ag labhairt le deireann agus a bháthair agus dúirt ar nach raibh mór an simeicí sa Gaeilge nuair bhí si ag dul tríd an choras Gaeilge deachas chuntáidí agus tar éis an scoil a fágáil thug sí faoi deara an luach a bhí bhainte leis an teanga. Cumáile sin leis céil níl an animéir bháthair deireann agam. Bhí mags ag labhairt faoi nuair tosú deireann ar an scoil ní raibh mór an Gaeilge aici agus tuis si ag fálam Gaeilge lena inín agus leis ranganna bhí ar siúil sa scoil agus tosí si ag cleachta lena inín agus rinne mis an rud céine le inín is sinna fia tá aice leis an doras so tar éis ní raibh mór an Gaeilge a gomsa bhí sé intín agam an Gaeilge labhairt le, bud ní raibh sá Gaeilge a gomsa so tar éis bliana bháin a cahabh ar an sa Gaelscoil bhí mé ná an ahrú i dhéanamh le rinnemuid plébeog agus rinnemuid an cinenne an ahrú i dhéanamh le chéile agus as sin amach le géanmuid ar dhéiceil an méid is mó Gaeilge a labhairt le chéile agus an sin le éadamar bhí mé ná an Gaeilge labhairt ón tús ní labhairíonn sí mór an Gaeilge rénos. An si bhí deireadh ag labhairt faoi bhí sé ag tógáil ag cluine sa Gearmáin le Gaeilge agus sa Gearmánis agus béarla comá agus bhí sé ag labhairt faoi an tábhachtach tá buinte leis an Tomideachas agus cé go tábhachtach is tá an Tomideachas is cum céin teanga atá a gceist. Bhí muid ag labhairt faoin na ranganna ar scoil just cé cuideach tá an ranganna ar scoil agus bhí cearcailtóra ar siúil is scoil mags agus sin gach rud domsa. Gur míle mágad bara Nis má léon lá bheile gur mágad thiúin. Gur mágad Paula. Bhí mórna déanamh an grúpan ar ómé bhí mar ag caint faoi conascar féidir linn an Gaeilge spreaga a measc na grúpaí pobal in sna ceantracha i Chill Dara. So le neanam cosí ar a ména bhí rá cá mé tuairisciú do Meitheal Chill Dara nua agus cosúla Cuid agus sean gur bhuaig amána Chill Dara ar chiaí inniu dó fé in aig fé héin pointe agus cílíonn sin go bhfuil siad sa cluthe cheannis in san Ryan sin so tá siad níor bhuaig aon duine ortha im línas nó máint ní dhéanam an intrácht ar na peladóirí fuair láthair. Ach in our grúpa bhí mar déanamh pointe gur cór más féidir leis na grúpaí pobal Gaeilge cosúla Gaeilge nuair Gaeilge bhradán agus na Saláin agus an grúpa áthí agus glór na Corraigh. Dul i gcionn có fad agus féidir lo ar na heagraíochtaí Jonacha agus ar na gnóna ina geantracha. So bhí an sampla ann faoi gnó in Osnaí, grá cafe is anam don gnó. So Cuid an duine in our group is Jack in san gnó tuisguró an tanna mingéige. Ní bheoch an gnó sinna cá, dá meach an tanna méile. So
an pointe atá a dhéanamh cé agus an ceart cé ná go bhfuil gnó le déanamh as tá tú déanamh teagháil le pobl eile, le pobl a bhfuil simachá in san Gaeilge. Agus nuair cúis isteach rinne an únair an gnó gaciíart Gaeilge leabhar léi. Agus bhí mar a caint faoi agrictí sport eile so cool ó ghána an sin faoi clubanna de chuidan cumnúcla scéal. Cap ar an grúpa gur cór freisin iirechtaí anamh teagháil anamh le grúpaí sport eile, badminton, golf, rugby, soccer, cibbirod. Agus ceiste choirtha amach simachá toras beag a hosú ó thaobh na Gaeilge de beidir le linn seachtain na Gaeilge nó ag amfaí le sa bhliain nó beidir go smaoinódais ar roinnt cóthaíochta choirinárda go daitheangach ina ceann áras agus mar sin de. Bhí daoine déanamh an pointe in san grúpa go raibh feiceálacht na Gaeilge thar a bheith tábhachtach agus gur chóir cabhrú le na grúpaí seo cóirthaí i Gaeilge nó daitheangach choirinárda. Agus má leiscéil daran ach bhí tosaigh déanamh tagart a Paul Mescail in san ida choir láthair a bhí go híntaach níos luúthe. Ba cap ar an grúpa go raibh an méid a bhí le rá ag Paul Mescail thar a bheith tábhachtach. Mar sin nuair a dúirt sé ná nuair a chur an tuairisceoir ceistear i Gaeilge, níor hiic sé a chuid Gaeilge. Níor ír sé iarthaí béarla a labhart. Dúirt sé agus so chuir sé gomhna de go leor daoine. Well, sin mar a bhí mise go minic nuair bhí duine an ggéalteach de leabhartlumm níor hiic mé agus bhothaigh mé beáín, So bhí an muoín ag Paul agus fearr má nuaide se hé dar ire, so bcordún cuaramach. So lean an taglamh in Gaeilge an sin agus beidir gur hiig an tuairisceoir gur chóir damach siise pí níos tuiscin ag an tús, so nach meoch ar Paul an cinál sin a rá agus bhí an rud go híntaach ó éh na Gaeilge de. So just a Greeknéim bhí mar caint faoi cólachtaí servise pobaní agus bíalanna agus mar sin leirí mar faoine holmhargaí freisin a lehéadí Lidl agus Aldi, so nach meoch sé go híntaach damach cashier amháin bheith ábalta freistar an bobal as Gaeilge. Agus bhí daoine caint faoin maid le bhfuil Gaeilge líomh agat agus ní chur denach an pointe nach chuirtar ceist riomh ar aon duine bhfuil béarla líomh agat mar tá dárad chotábhta go lena chéile. Leirí mar faoine leabharlanna in san condé bhfuil sé anna dheacair teacht ar leabhar Gaeilge. Beidir go bhfuil siad in san leabharlan I bhfolach áid éigean bud ní léon córa a rá leabhar Gaeilge tarann se le haid leabhar Gaeilge agus tá sé ar fáil agus bechóir gomach na cín is nu aimsrí ar fáil in san leabharlan ní na cín tá ann peig agus is an le fad an lá agus an sin ar deire bhí mar caint faoi na hanamnacha na heastáid taíochta nua atá dógáil agus gur cóirgimach iartas dénta gomach na hanamnacha ar na heastáid i Gaeilge gomach ar líad go méid stáithangach ach gomach Gaeilge úsáid ar anamnacha stáit taíochta nua. Gur míle mágad Paul. Gur míle mágad Bheon. Nis Cuid. Tá brunner mnílas go ce go leimsteach ach dúach madidir leis na leabharlanna. Tá club leabhar tos ná gan na násnaí agus bhí tuis go ceanna máúd chumá ach bhí an leabharlann thótaciúil sin tá si trééis gach leabhar atá ar an lista aganna orú isteach dúin agus mar sin beag siad aganna mar club leabhar don na sesiún sin agus an sin scapfar ar fud an cudnéid. Mar sin is fiú go mór play leis an leabharlann áitiúil agus fécant fiú man bhfuil an club leabhar an cadí na leabhar tá webh agus an tíirtas sa chuirteach ach mar siadm gur fiúnta go mula é cinnte. Gur míle mágad. Nis ón an ar bhil teachtamach agus Aiseolas a thuirtún faoin rúpa play sin ag tosnú nó ag athosnú do tros trí bhean na Gaeilge. Gur méid Paula. So bhí muidirna ag cant faoi conas is féidir do turas fólam a athosnú as giga agus bhí an codis mód an grúpa bhí siad bhí muidir cant as bearla agus mar sin tá an nótaí as bearla agus tá orm I déanamh as Gaeilge inis. So
Cur mé cén ceist ar gach duine cén fá bhfuil sibh like, mar daine fásta, cén fá bhfuil sibh ag a thosnú, agus Beiidir an fáháin gur is artanga í, so tá si go a beag naireach nach bhfuil si agin, na daine nach bhfuil gaeilge agin go fáil, agus rinne duine ag an comparid idir like, an bhratan bheog, agus even an tuisgurt hairn, ina bhfuil like, go golóir daoine tá golóir foiineh sa teanga, agus mar sin céim fá nach bhfuil an foiineh céine agin. Beiidir an fá is mó ná go bhfuil like, páistí ar scola ag gach duine ag duine éigen, agus nuair táú deanamh an obaráile báilad cabhrú leis do fáistí agus sin fá anna fá go mór atá ag daoine. So yeah, sin na fahanna agus céad ceis eile na conas is féidir chur leis do chuid gaeilge agus well tá go leor aisne an ach cén aisne tá níos fearr nó like Louis Duolingo it's rud ag an cosúla gateway drug don teanga agus go mbeile sin ranganna ihe agus scéalta gear is féidir like, é a léamh gan mór an stró agus féidir turas go dtí an ggéalteachtas tá si sin anna táhachta chun like, tiontaí ó like, duine gan gaeilge nó go duine níos lífa Beiidir nuair tá tú sort of immersed sa teanga. So yeah, sin an rud a bhí man play agus just bheic sé an rud is smó ná bheic sé rud a fasach an teanga chailú, so sin an dearag. Meagad? Mí mágad ón. An grúpa idicis tá duna agan is go trína a ríis arás ar an ordan. Gur mágad rís mé leir ar son an chahirirlíonn sin. An grúpa play aganine ná grúpa idirchis agus an rud bhí á phléige ná cearta gach páiste an óhéamh idirchis speisialta de agus céin ról atá agan mar idirsóirí agus mar ghaeilgóirí go ginearálta. Na mór rudaí a tháinig chun tosaí ná go bhfuil móríachtarchtaí os ar gcóir de bhór an teachtracht a hagan ón mór aber. Sé sin an teachtracht agus tuigimid ar fad go bhfuil diluine ó thaobh na Gaeilge ar fáil is scoilna lán béarla. Sé sin go bhfuil mátá deacrachtaí foghlaimithe ag duine óg go nairíonn le diluúnaí ní gádómh an stadéir dhéanamh ar an Gaeilge. Mar sin mátá an meon sin ann ar an gédul síos tá móríachracht os cóir sais pobl na Gaeilge agus muid a géirí Gaeilge agus daoine óga a bhealach agus an Gaeilge dhéanamh tríomhean na Gaeilge má dhéanann sé sin ciall. Mar sin tá deacrachtaí agan mar go bhfuil an teachtracht a teacht ón mór. Tá an raon idirchis a rá nach gá nó bhfuil an Gaeilge ró dhachar dó siúd le idirchis speisialta. Agus chomh maith leis sin mar bhí príomhheide múntóirí agus ifigach ó thaobh an idirchis speisialta ar le an first patrúnachta a déine cainte an seo mar grúpa mar sin bhí tuairimí éagsúla le áráint agus an rud a dúrú nach chomh maith leis sin go bhfuil nach bhfuil an takeíocht áil ó neps agus an eagraíocht eile a luú ná na heagraíochtaí a churann na takeíochtaí seo ar fáil. Deacracht eile ná nach bhfuil na hachfaní ar fáil dún me leisceil, nach bhfuil na hachfaní me leisceil ar fáil dún. Mar sin tá sé sul ar go bhfuil móríachreachtaí os ar gcóir ach céin freigra ar féidir linne a thuairt ar seo ach gur gá dúna mar phobal na Gaeilge a bheith níos tiomanta agus a bheith cinnte ghuiile míad a seasamh ar son cearta na naltaí agus cearta dhaoine óga agus an teachtracht sin a chur chun tosaí nach bhfuil deacracht sa bhreis ó thaobh na Gaeilge de mar a bhí á phlé nach bhfuil na deacrachtaí sin os ar gcóir amach gur chóir go méich
daltaí ábheile chun na Gaeilge is cuma mátá deacrochtaí feilme acu nó nachhfuil mar bhúntóir agus bhí muid a lé go bhfuil na takeíochtaí ar fáil na scoileanna agus gúil sé tábhachtach go mín muid ag gobar le chéile le cinnta dhéanamh nachhfuil an teacrocht mícheart á roinnt ar phobal an bhéirle ach go háirithe mar den sin sais cailhí muid iad má dhéanann sé sin cíal, so tá tábhachtach go 60,000 le chéile agus go dugtar an teachtrocht ceart ó thaobh feilme na Gaeilge is cuma más mátá takeíocht speisialta i tastal. So tásúla gom bhfuil sé sin mínathe agam. Ceart go leor. Gur míle mágad a Trína a crothir a tú gurí rud ag an rá. Gurmad a chairlach croth me ghlacan cairlach seach na Gaeilge craincahananta agus munacánach go smar. Ag tagart don méid bhí ráte an sin níle sam bhfuil se bhar nólis a gohfuil agóid mór mílte bartathe don séú lá fi den bhí seo las mí teach leon ag Gaeilge forál. Tá na sonraí le gan ar Gaeilge forál.ie agus ar na meán húsíalta ach bhag sé ionach scafte móra eáil an sin. Ag trácht ar na dílúntí tá 10,000 páiste in sa tíir seo ar na dílúntí sin agus an figur sin ag fás a gcónaí. Tá bagart an nisán ggóil a méid ama a tugtar go fólam na Gaeilge ins na bunscoil na fudfad na tíra chun a bheits geartha siar ar an leiad cear fáin géad déag. Agus céir ceanna tá an curriculum nua don teasta sóisireach ina fracas agus an curthaigh go molta ar curriculum nua chuir le chéile don ard test níos measa a ríist fiú. So tá agóid mór mílteach ar an séú lá fi las méid te teach leon tá ceappa hart ar 3 o'clock an tróna ach bhag sé ionach nearttíomh eáil an mar is ceist rí-hácht, okay? Gur míle mágaí. An amach gur míle mágad crothir. So bug muid ráid chuig an grúpa dearannach tá dahí chun seachtamach an seos bhí dahí ag play ag séarchaint a bhír siúil sa grúpa sin, so neadidir céir a bhí si bh play. Neadidir go devan. Díomh agus muidir dul dro deire náchaide so in our grúpa bhí meascán bhí das Donal agus John as ceamtar drehead nua, Moira as mór ceamtar nás narí, Murin as Lehman Bradán agus Stefan as mór ceamtar má nuad das go raibh meascán ó fudfad an chundé an sin. Séarchaint a bhí an go devan ach leabhar faoi taucín na Gaeilge trón na Gaeilge cuid na dúshlán atá roin agus is seo na pointí cainte a bhí aghain. I dúspóir a leabhar faoi chunceap an líonra agus hahan agus tanín an chunceap sin go mórla daoine ach tá obair le déanamh agan ó thaobh an chunceap a bhíonú don phobal. Tá forbert le déanamh ar a go háirithe nástrín na Solán agus má nuad an dá grúpa atá tosaithe ar an turas sin, go bhfuil ar an ólas a chur amach agus go dtí an daoine go dtíreach cad is bríide le líonra mar chunceap. Tá tuile oibre le déine agan ar thuirmhísí agus gnó. Cé go bhfuil gnó Chill Dara an níl muín ag daoine beidir an Gaeilge úsáid le go leor gnóí. Cé go bháile beidir dul seach gnó agus a chu Gaeilge úsáid má hín daoine mí compórdaach fao sin go fáil. Mna bhfuil sé ansol ar an service nó an gnó sin go bhfuil fáilte roimh an Gaeilge agus fáilte service go gnó a bhaint amach trí fan na Gaeilge. Pléú imachtí tailí agus tanín sé le daoine go bhfuil go méid an deise an dul agus beidir de fáistí a thógáil bualadh le tuismothirí eile agus freastal ar imachtí éagsúla. An obair déanta ag séir agus cuimhar ar seo le bliana nuas le tailí Chill Dara ach tá obair breise le déanamh aganne istóí ó thaobh imachtaí rialta a chur bon sa chundé an scéala chur amach agus beidir go méid níos mó daoine sásta taistil go áitní le casa le tuismothirí eile agus go gluisean páistí an Gaeilge taobhmuid an siomra ranga mar cheanga go beo. Tá sé tábhaach go méid áitina ann chun Gaeilge leabhart áitina buan bíag sin mar caifé ar le nó teachtaháin ar le ach go bhfuil áitina buan ann mar onad go méid an endul mar Gaeilgeoir agus go méid isca go gasáil le Gaeilgeoirí eile. Lear mar faoine dúláin atá an chun grúpa nua a bhhanú agus cógáirdagus le gach grúpa nua atá an le chuid bliana
beagán nuas befiúid anam nu ríseach gailge an bhradán, gailge nuada, glóran choirí agus an grúpa nua inis in áí. Nílas agam mal anam agam se sin fós. Cuman na crom. Cé bhfuil cogádagus libh agus gnéirí libh over doras ach lear mar faoin na dúláán atá an stoi ó haimh muoinú de agus go si dachar tusamach aber gan le chostas go le chostas áirithis tá brúna ama a bhaint leis go mór agus ba ceir an mór a bheith sound amach tiile takeíocht ar fáil bíc sin ó Kildare le Gaeilge ó Glór na Néal an chóir le chundé agus befiardin oberbreis dhéana beidir ar múnlin ó template a chrothú chun an turas dhéana níos éasca donna grúpi sin. Agus beidir go rachaméid deagháil leis an gcóir le chundé faoi sin bhí mar beganí nervhíseach de méid grúpi pobl Gaeilge ag chuiristeach ar muoinú an chóir le chundé mar hampla an méimiide teach salach ar a chéile an éige bé an ciste airgid céine atá agus na cóga me grúpi ag chuiristeach ag an céine so bhálinn chóirle áil an chóir le chundé ar an gceisisin. Is dói fan go bheicimiid lemar beganin fin culturalin is mála daoine an smaoinemh ach tá obair le déanamh agan ó haimh an culturalin a rís a bhíú beidir brochure nó Steve Grace anna croú agus go méid cintacht faoin Steve hí hena féin tá chaintena ar bon leis an chóir le chundé chun an Steve sin a cinú agus na chaintena sin an dearfa chaimí rá fiú sús go caiicí seo hinach bhí móla freisin go le rómach leis an ifigach paibli in the service in an OPW beidir go méid síomhar le acu ach tá sé tábhaach dún cinteach all ar an sí féin ach just mar ólas tá gealtan is feite gon an Ryan sin Ryan Catherine Martin go méid sús go nócha faoin géid den costas capital ar fáil chun cultúr in na hógáil go méid muoinú breise ar fáil chun stad ar féidirachta a bhainteach agus go méid takeíochta breise ann online chun Carolyn is policy an rialtas tá na culturalin a bhunú timpeall na tíre mar buan áit nó bún onad don Gaeilge ach tá obair le déanamh agan le blianta beaga nuas. Agus stoi an beidir an cúpla rud déarnach ná go bhfuil beidir deis agan taobh muid de Meitheal Chill Dara teach le chéile ag imeachtaí sosiálta ó am go chéile go beidir go méid grúpi an turas a thuirt ar a chéile go méid grúpa leiman radán a dul gnáás na rí mar hampla nó a bhallart agus beidir go méid níos mó imeachtaí agrithe ag leibhéil chundé so molla maríis Sarah atá nig cuid lena siúlódí agrú agus scéile chun amach a gach grúpa máthúh Sarah fair play goid ná legadíú ach beidir bhfuil de sinna eile agan imeachtaí agrú ag obair le chéile chun an scéile chun amach tríd na Gael scolanna tríd na grúpi poblatán. Agus an mulla déarnach a bhí ann agus tarlíonn sé go bhfuil obair tosaí ar se hena ná ar Steve Kildare le Gaeilge puncaí go méid féilire commónta an go méid daine an dul agus fécinn go dtír a ceirtar siúil ag grúpa eile agus go méid na cearta ag duine riarachan aber ó gach grúpa a imeachtaí chéine chlárú. Cosúla beidir peg puncaí ach ag leibhéil á túla chun Kildare Dara. So tá an obair sin tosaíthe tá plán gearttermach agan agus plán man-termach agan go méid an service sin ar fáil agus béimiidir deagháil a rithna bliana seo. Agus béis sin a méid gur maithagah agus mór molla don grúpa a ríise bhíar. Mar mí agad a gahí. So táid takeí Cuid Dara na Meitheala is tócha inis, or muochas le gacha le duine a bhí pórtach nímuid chun anamar bethe rá mar just bhí an numracha ann. Buchas liver fád an slúa ar fád a rastal ar an lá, gach ile duine a bhí buintach leis an agracháin bhí anna chuid a gceist le lá aniu a agrú. Na scolaní a bhí pórtach ag an tús, na daine a bhí buintach leis na cardlan na muin sin, na caihirirlí agsúla an seo, gach ile duine an í caintóir na canterbard ar fád gach ile duine táid Harbheith buíoch
agus nílas ag gaiine go fólín cé áte bhaid Meitheal Chill Dara fethe cethir agus bhí mar rá ar nó spéidir arachtas na Gaeilge. Tá fáilte rah gatainna irita se chuisteach go dtí Chill Dara na Gaeilge agus ran nófar áit go lua agus fóbrófar áit go lua. Ach buígus mór le gatainna. Just tá go méid gáil thar seo ríis, but just an pop-up an ocht cinse ar siúil i Manúd Óstán i Nail by Bia agus by Ceoltóirí ó Ceoltas a Láthar fáilte rihách idir a thucht go díide agus éire just tá gurthas éire an ihar a ras le haid Mentimeter. Bhí sé híos ar feúpa nóméid níos luúthe, so beidir gur bhain tú trí las agus nó aibrigh sé tá sé gobranis but ní mór an rud, so beidir leverdul just chur rud a bháin isteach agus ceróéis sin go mórlinn Aiseolas nó smuointí nó rud éigen chun muidir chuir gobert an céad féin eile. So tá cúpla capra trasna sin agus té agus caé fannaí hart agus sin é tá mé cappa maléimar dalí mé treéis dearmar déana a bhréin rud mór eile míle buile buchas agus feicimid sibh le linna bliana gur amachcuibh. agus just dear mar focal score am hain bhil an buic special to gáháil Gaeilge nuad le póla agus sin éadach go háirí ar rinne trein obair le míonna beagán nuas agus le níise agus fearan Gaeilge nuad ar fad a rinne obair agus bríon feicim se go leor daoine hart. Agus mór an moladíh seo an Dara Meitheal riomh a bhí aigar aig agus is an céadúir go deimhin go raibh sé ceantar mána go gádagus libh agus samid still teachtar eis rí cén go bliana.